Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi channelnya Septiani. Kali ini aku mau makan nasi padang. Di sini ada ayam bakar. Di sini ada telur dadar, ada kerupuk, ada pete juga, ada timun, sambal hijau. Sebelum makan jangan lupa berdoa. Amin. Jangan lupa cuci tangan ya. Mari makan semua. Bismillah. Katanya nggak ada daun singkong, adanya cuma sayur nangka doang. Pakai telur dadar. Bakar. Mantap. Mantap.
sekali lagi. Hmm. Habis. Cukup sekian video aku kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dadah.